Хакас Республиканың спорт марығларының календарында Шыра посёлоктағы ат чарызы хаҷаннаң пик орных парған. Ол чыл сай 8 март ӱлӱкӱнде иртірілче. Пу туста орындағы кӧлнің пузы ам даа халын поладыр. Кии тізең, часхы кӱннің хараана илееде чылып парча. Чӱгӱрҷең малны ээзі марығларға ӧнетін тимнепче. Ат ӧнетін хазығлығ поларға кирек, чандағ даа полза, ол айғыҷы ойлирға чочынча. Атты ӧрен хара чирдең ойлирға, мында аны пусха сығарчалар. Хорыхчалар. Азағына хаттығ. Марығларда араласчаң аттарны республиканың город-аймахтарынаң ағылчалар. Чол хорадығлары асхынах нимес. Чандағ даа полза, араласчылар саны хызырылбинча. Пӱӱл Ағбан пилтірі, Асхыс паза Орджоникидзе аймахтары иң чӱгӱрік аттарын ысханнар. Шыра аймаа тізең ікі команда турғысхан. Марығлар аймах кӧрімнерҷе иртче. Спортсменнер чалаң ойлатчалар, ниик соорға паза хаңааҷахха кӧлілген аттарнаң чӱгӱрчелер. Дистанция ідӧк пасха-пасха: 1200 паза 1600 метр. Полған на чарыс пос оңдайынҷа хынығ кӧрімніг. Азах миитке иң пурун читкеннерге, ідӧк ікінҷі паза ӱзінҷі орыннарда пол парғаннарға ахчалығ сыйых пирілче. Чыл сай Шыра посёлоктағы кӧлнің пузына Памир ат сыхча. Аның ээзі Максим Трошкин марығ оңдайларын чахсы пілче. Адын ідӧк азынада тимнепче, аннаңар чидіглер хомай нимес. Ікі заездта араласхан. Ӱзінҷі заездта качалкаларда. И алтынҷы заезд. Чалаң чоохтаң ікінҷі орын алған. Уже частан парған ол. Чазы улуғ. Так что, піди кӧрзе, чахсы. 8 март ӱлӱкӱнні таныхтап, марығның халғанҷы чардығында чалаң аттығ ипчілер чӱгӱрткеннер. Анзы Шырадағы чарыстарның паза пірдее чирде хаталбинчатхан оңдайы паза кӧрімі. Пӱкӱле алза, командалар аразында пастағы орынны шырадағылар холға кирділер. Марығның салтары хоостыра пу чылдағы чарыстарда аралазар иң чӱгӱрік аттар ілезіне сығысты.